Anhte mungga rau hkam la na matu, Luka laika daw kaba 10, 30 kaw na 37 htum, anhte rau hti la ga, Luka laika daw kaba 10, kaji 30 kaw na 37 htum du hkra. Yesu gaw masha langai mi Yerusalem mare nna Yerihko mare de yu wa yang, damya hkrum wu ai. Dai ni gaw shi a hpun palawng raw kau nna, nhtum nni di kau kayat, nhtum nni di kayat nhtawm, ganoi noi si sayang she, kau da nna wa mat masai, wa mat ma ai. Shaloi hkinjawng langai mi dai lam hku hkrang hkrup nna, dai wa hpe mu jang, poi kau da wu ai. Dai hte maren Lewi masha langai mi mung dai yang du nna, dai wa hpe mu jang, poi kau da wu ai. Samari masha langai mi mu dai lam sa wa yang, dai wa kaw du nna shi hpe mu jang, matsan yu dum ai hte sit sa nna, shi a nma ni hta namman hte tsabyi ru bun nhtawm, ahkyen kayawp wu ai. Shi a lawze hta mung, dai wa hpe shajawn nhtawm, manam nta langai mi de lakawn wa nna lajang ya wu ai. Hpang shani e shi gumhpraw lap lahkawng shaw nna, dai manam nta madu wa hpe ya let tsun wu ai gaw, ndai wa hpe yu lajang ya e, shi a majaw nang jan ma ai made gaw, ngai bai wa jang she, nang hpe wa wa na de ai, ngu da wu ai. Dai masha masum hta, damya hkrum ai wa hte htingbu taw ai wa gaw, kadai mahtang re ai, ngu nna nang myit n ta, ngu nna htan wu ai. Dai tara shara gaw, dai wa hpe matsan dum ai wa re ai, ngu wu ai. Yesu gaw, nang mung dai zawn wa galaw u, ngu nna shi hpe tsun dat wu ai. Ndai Luka laika daw kaba 10 hti yu jang, ndai tara sara langai mi nga ye, tara sara langai mi nga ai. Madu Yesu kaw sa wa na she, ndai kaw ye. Nhtum n wai asak ye, nhtum n wai asak hpe gara hku galaw jang lu la na rai, nga na she, sa san na ye. Nhtum n wai asak hpe gara hku galaw jang, mai lu na rai. Gara hku galaw ra na rai, nhtum n wai asak hpe lu la na matu. Ndai ga tsun ai. Dai shaloi ye, Madu Yesu gaw, ga shadawn ye, hpa de bung ai rai nga. O lamu ntsa kaw na shagan hpe di na she la hkrat wa u, ngu tsun ai hte bung ai ye. Nhtum n wai asak hpe gara hku galaw ra na rai nga, mai byin ai i? Gara hku n mai byin ai. Masha hku na nhtum n wai ai asak hpe lu la na matu gara hku n mai byin ai. O, shagan hpe la wa u, ngu tsun ai hte bung ai. O, lamu ntsa nga, htoi taw nga, shagan hpe sa na di na la wa u, ngu tsun ai hte maren sha rai. Hpa byin na rai? Nhtum n wai asak ngu gaw, hpa baw de seng ai rai? Karai Kasang de seng ai. Ngu na she, anhte chyawm e mungkan ga wa nga taw nga ai. Nhtum n wai asak ngu ai gaw, Madu Yesu re ai. Madu Yesu chyawm e htani htana, htani htana agrin nga ai, n htum mat ai, n wai mat ai ye, htani htana agring nga ai sumsing mungdan kaw na yu hkrat wa ai wa gaw kadai rai? Madu Yesu rai nga ai. Dai nga jang, n htum n wai ai asak gaw kadai re ai? Madu Yesu re ai. Ndai Yawhan 4 kaw hti jang ye, Shamari num nga ai. Nang gaw ndai Yakup na hka htung kaw na hka lu jang, nang gaw hka bai hpang gara na re ai. Ngai gaw nang hpe galoi mu, kalang lu ngu jang, galoi mu hka bai n lu hkra, bai n lu mayu ai myit ye, bai n hpang gara ai myit, n hpang gara ai hka jaw lu na, ngu tsun ai shaloi ye, ndai num gaw, dai hpan hka nga jang, ngai hpe ma jaw rit. Dai majaw Madu Yesu gaw hpa baw tsun ai rai? Nang gaw, ndai Madu Yesu hpe ndai Shamari num gaw, nang gaw myihtoi re i? Nang gaw myihtoi re ai, Karai Kasang na myihtoi re ai, Karai Kasang na nchyam nyam re ai, Madu Yesu hpe ye ndai Shamari num gaw amyu myu tsun ai. Meshiya pru wa na, anhte gaw Meshiya hpe la taw nga ai. Ndai anhte gaw bum ntsa de sa na nawku ra, bum ntsa gaw ye, ndai nawku htingnu nga ye. Nawku htingnu hte sa na nawku ra na, bum ntsa de sa na chyu hpyi ra na, dai ahkying aten ni lai mat ai ahkying du wa na, nga na she ye. Dai ahkying aten ni gaw ya du wa sa na, nga na Madu Yesu tsun ai. Dai shaloi, Meshiya du wa na re ai hpe chye ai, ndai num gaw. Dai majaw Madu Yesu gaw tsun ai, nang tsun ai Meshiya gaw ngai sha re ai, ngai rai nga ai, ngu tsun ai ye. Ndai Yawhan laika daw kaba 4 kaw re ye. Dai hku tsun na she, ngai hpe nawku mayu jang, wenyi hte mu, ngu na, hpa baw rai, Myen hku nga သစ္စာတရားနှင့်၎င်း n ka da ye, wenyi hte mu, ndai, hti yu ga ye, Yawhan laika daw kaba 4, kaji 24 kaw rai nga ai. Yawhan laika daw kaba 4, kaji 24. Sorry, ndai alut n lu na ye, Chyum laika hti yu ga. Karai Kasang gaw wenyi rai nga ai, shi hpe nawku ai ni gaw wenyi hta mu, tengman ai hta mu, nawku lu na rai nga ai, ngu nna shi hpe tsun wu ai. Dai Jinghpaw hku nga tengman ai hta ngu ga da ye. Myen hku hti yu jang gaw, ဘုရားသခင်သည် နတ်ဝိညာဉ်တော် ဖြစ်တော်မူ၏။ ဘုရားသခင်ကို ကိုးကွယ်သောသူတို့သည် နတ်ဝိညာဉ်နှင့်၎င်း၊ သစ္စာနှင့်၎င်း ကိုးကွယ်ရမည်ဟု မိန့်တော်မူ၏။ Ndai, tengman ai lam ngu hpa baw hpe tsun ai rai nga, mungga hpe tsun ai. Mungga gaw tengman ai mungga re ai. Ndai Myen hku nga သစ္စာတရား ngu ga da i, ndai gaw hpa baw mungga re ai, ngu na she, ndai gaw ga shaka hpe tsun ai i, ndai သစ္စာတရား ngu ga shaka hpe tsun ai. Karai Kasang hpe nawku jang, wenyi hte mu, ga shaka hte mu, ni ye. Anhte hpe Karai Kasang gaw Chyum laika buk jaw da ai, ndai Chyum laika buk gaw anhte na ga shaka re ai. Ndai i ga shadi re ai, Karai Kasang gaw anhte hpe nhku nhku galaw ya da ai. Nanhte a matu ngai nhku nhku galaw ya da ai. Ndai ga shaka re ye. Dai majaw, tengman ai lam re ai ndai lam gaw. Dai nga jang, Madu Yesu hpe nawku na nga lam lahkawng nga ai, wenyi hte. Madu Yesu na wenyi hte anhte a myit masin hte, ndai hkra ai lam ye, matut mahkai ai lam re ai. Dawi hpe lata shaloi, hpa baw tsun ai rai, Karai Kasang gaw, nye a myit hte hkrum ai masha hpe ngai mu sai, ngu ga da ye. Dawi a myit hte, Karai Kasang a myit hte hkrum tsup ai. Dai majaw Dawi hpe Karai Kasang gaw grai ra sha, grai ra, tsawra ai zawn ye. Grai tsawra ai zawn, ndai Shamari num a myit hpe mu, Madu Yesu a myit hte mu, sa hkra ai ye, matut mahkai ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw, Shamari num a wenyi, ndai myit masin hte, Madu Yesu a myit masin hte, nhku kanawn mazum ai, ndai matut mahkai hpe mu lu ai, ndai Yawhan 4 kaw nga. Ngai gaw la mali nga i, ya nga ai, la hte nga, la manga nga i. Rai timung, ndai ni gaw, la manga i, moi lam li nga wa ya, 1 hte nga jang 5 i. Lam manga nga wa sai i. Rai timung, ndai la ni gaw la ajet n ne ai, kamham ai la n ne ai. Ndai gaw htani htana n mai hkrum tsup ai lam hpe shi chye lu ai. Shi na prat gaw, la hte seng na grai manghkang byin wa i, la grai law kam la na n ne ai, na myit gaw. La grai law kam la jang, dai hku n ne i, shi na myit gaw ndai hte seng na she ana nga ai. Rai timung, Madu Yesu hte hkrum ai shaloi, wenyi ga saga ai Madu Yesu gaw, htani htana, galoi mung bai n hpang gara ai hka jaw na, dai majaw ndai hka hpe ndai Shamari num gaw grai myit mada taw nga ai, ndai gaw Meshiya re ai. Nang la taw nga ai Meshiya gaw ngai nan re ai. Masha langai hpe dai hku, ngai gaw Meshiya re ai ngu tsun dat jang, kam na masha nga na i? Yuda masha ni hpe tsun jang, kam na masha nga na i? Madu Yesu gaw, Madu Yesu na hkumhkrang hpe yu jang, kamhpa na zawn n nga ai Isaya laika gaw ka da i? Madu Yesu hpe yu jang, kamhpa na zawn n nga ai, yu htang kaba na zawn n ne ai. Rai timung, n-gup kaw na hpa baw tsun na rai? Meshiya re ai ngu tsun jang, kadai hkap la na rai? Madu Yesu chyum jawng lung wa i? Chyum jawng kaba lung wa i? Gara chyum jawng kaw na yu ai rai Madu Yesu? Hpa chyum jawng n lung ai i? Hpa pyi nan n lung ai rai? Lung shara n na le, shi nan mungga re ai n re i? Yawhan laika daw kaba 1 kaw hti yu jang, Madu Yesu nan gaw mungga re ai. Dai majaw Madu Yesu gaw mungga sharin na na lam nga ai, n nga ai, shi nan mungga re taw nga ai, shi nan ga shaka re taw nga ai. Yuda masha ni gaw myit mada taw nga ga shaka gaw kadai re taw nga ai? Madu Yesu re taw nga ai. Samari masha chyawm me, Yuda masha ajet n ne ai. Rai timung, shi gaw Karai Kasang hpe kamsham ai, Samari hpe, sorry, ndai Meshiya hpe myit mada taw nga ai. Nang la taw nga ai Meshiya ngai nan re ai. Dai majaw ndai Samari num na myit gaw, Madu Yesu hte wenyi hte ga saga taw nga ai, ngu na she, shi lang da gaw hpa baw rai? Ga shaka hpe lang da ai. Meshiya shangai wa na ngu ga shaka hpe lang da ai. Dai majaw shi na myit gaw Madu Yesu na myit hte matut mahkai hpe mu lu ai. Dai hpang Samari num gaw shi a hkaja na matu sa wa rai timung, dai shi a hkumhkrang a matu hpang gara ai, lu mayu ai hkaja na matu sa wa rai timung, ndai hka bang na hka bu ye, di bu ye, hka di hpe tawn kau da na she, mare hte gat na she, Meshiya hpe hkrum wa ai, kabu gara shiga htum tsun ai. Ndai hpe yu jang, Madu Yesu na myit hte, ndai Samari num a myit hte matut mahkai mat ai hte mu lu ai. Hpa pyi na rai? Wenyi hte Karai Kasang hpe kamsham ai, ngu na she, ga shaka lang ai. Ga shaka hpe myit mada taw nga ai. Tengman ai lam, ga shaka re ai, mungga re ai. Ndai hpe lang ai shaloi, Madu Yesu hte myit hkrum tsup ai hpe mu lu ai. Ndai Luka laika daw kaba 10 gaw tara sara re ai. Rai timung, Madu Yesu hte ga saga timung, Madu Yesu hte myit gaw n mai hkrum taw nga tara sara hte mu ai. Samari num gaw Madu Yesu hpe hkrum ai shaloi, htani htana galoi mung bai n hpang gara ai hka lu lu nna she, grai pyaw nna she, wa mat ai n re i? Tinang la hka, hkumhkrang a matu ra sharawng ai hka ja na matu sa wa rai timung, ndai hka di bu hpe tawn da nna she, kabu gara shiga htawn tsun na matu lagat mat sai. Rai timung, Luka laika daw kaba 10 gaw, ndai chyum sara chyawm e, Madu Yesu hte mu timung, dai hku re i? N re ai. Htani htana asak, n htum n wai asak, lu la hka ra hka ngai shakut ra na, ngu na wa mat ai, n re i? Shi na lam matut n mu sai i? Matut mu na nga, shakut nna si mat ai ngu, ka na ngu n chye i? Akyu n rawng ai majaw, n ka mat sa mai i? Shakut nna hpang jahtum si mat na she ngarai hkrat mat ai ngu, ka na ngu n chye i? Chyum mungga hti yu jang, grai myit shang sha na zawn, mungga ni grai nga ai. Ndai Shamari num gaw, grai akyang kaja ai num mung n re ai, ngu nna she, masha ni kadai mung hka n ja ai hkying gaw ja ai, Shamari amyu ngu ai, Yuda masha ni gaw kanawn mazum n galaw ai amyu re ai. Ndai majaw, shi a myit gaw, rai timung, wenyi hte ndai Karai Kasang a ga shaka tengman ai mungga hte la taw nga ai. Dai majaw, Madu Yesu a myit hte mai matut mahka ai. Luka laika daw kaba 10 gaw, Madu Yesu gaw ndai maumwi langai tsun ai ye, dai hpa baw rai. Mare masha langai gaw Yerusalem kaw na Yerihko mare de sa ai. Yerusalem mare ngu ai gaw, Karai Kasang na nawku htingnu nga ai mare re ai. Yerihko mare ngu ai gaw, ndai mungkan ga na hpaga ga ai sara, pyaw hpa lem hpa hte grai, hpaga hte seng na, tinang hkrung hpram a matu grai akyu rawng ai sara ye. Ndai masha chyawm me, Karai Kasang nga ai sara kaw na Karai Kasang n nga ai sara de sa ai. Dai shaloi damya dai hkrum ai. Damya ni gaw shi a palawng yawng damya mya mat ai ye. Ndai damya ni gaw grai n hkrak ai damya ye. Damya, o, kata labu kaw na hkawt yawng raw mat sam ai ye. Chyum laika hti yang, labu palawng hpa n kap hkra, adup mani na ye, si wa mahka kaw she shi hpe kau tawn da ai. Dai majaw shi n-gup kaw na hkye la rit ngu tsun na ga ba naw, n pru mat sai ye, malam mat sai. Dai shaloi, Lewi masha, hkinjawng agyi wa sa ai, hkinjawng agyi wa mung poi yen kau da ai, Lewi masha sa ai, Lewi masha mung poi yen kau da ai. Ndai lachyum gaw hpa baw rai. Ndai Hebre Chyum laika gaw hti yu jang, Hebre daw kaba Hebre daw kaba 10, daw kaba 10 kaji 9 ye, hti yu ga. Hebre masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 10, kaji 9. Yu u, nang myit ra ai hku hkan galaw na ngai du sa ring ngai, nga nna bai tsun ai. Dai rai nna, hpang na lam hpe shagrin tawn da na matu, shi shawng na lam hpe yen seng kau wu ai. Hpang na lam hpe shagrin tawn da na matu, shawng na lam hpe yen seng ai. Ndai damya ngu ai gaw, hpa baw hte bung ai rai nga jang, Nsen n na sai sha. Aw, n law. Damya ngu gaw jep ai tara hte bung nga ai. Jep ai tara gaw langai shut jang, yawng hpe shut ai hte bung ai, Yakup gaw mu ga da ye. Langai kataw jang, yawng kataw hte bung ai, jep ai tara gaw. Dai majaw, jep ai tara hkran sa jang, kachyi pa n ngam hkra hkam sa ra ai. Langai kataw hkrup jang, yawng kataw mat sa ai. Dai majaw, ndai damya hkrum sha wa gaw, damya hte hkrum ai shaloi, labu hpung palawng kachyi pa n nga, shi na rung rai hte seng na, kachyi pa n nga hkra yawng damya mya hkrum ai. Ndai gaw, tara kanu shi, shi hpe tsun ai ga re ai. Nang, hpang na lam hpe shagrin na, shawng na lam hpe yen seng kau na, nang, ndai lam gaw hpa baw hpe tsun ai rai. Shawng na lam rai nga ai hkinjawng agyi re ai, Lewi masha re. Lewi masha gaw hkinjawng agyi byin na matu, Lewi masha sha hkinjawng agyi mai byin ai. Dai majaw, shawng na lam kaw ga shaka nga da gaw, hkinjawng agyi re ai, Lewi masha re ai. Mara hte seng na ndai Jaw Jau laika daw kaba 4 gaw, ndai mara hte seng na hkungga kaw lit la ra gaw kadai rai? Hkinjawng agyi re ai, Lewi amyu re ai. Rai timung, damya hkrum sha wa hpe gaw, Lewi amyu hkinjawng agyi wa mung n mai hkye la ai. Hpa byin na rai? Dai. Hebre laika e. Hti mi hti yu ga, Hebre laika. Hebre laika daw kaba 9, kaji 25 e. Daw kaba 9, kaji 25. Shing rai, Hebre laika daw kaba 9, kaji 25, rai sa. Shing rai, shing rai shang yang, hkinjawng agyi ni gaw, tingnang a asai n re ai asai hte, dai chyoi pra ai shara kata de, laning mi hta laning shang ra ai zawn, shi gaw tingnang hkum hpe law law lang nawng ya ra ai n rai. Ndai lam re ai. Hkinjawng agyi, ndai Lewi masha gaw, hkinjawng agyi wa gaw, shaning shagu mara de seng na she, san seng chyoi pra ai shara de shang na she, amu galaw ra ai. Rai timung, Madu Yesu chyawm me lang mi hte sha ngu mat sai. Hkinjawng agyi wa gaw, chyoi pra san seng ai shara gaw, bai nam, namyi sai, sagu sai hte, dumsu sai hte, mara a matu hkungga galaw taw nga gaw, dai ni du hkra galaw ting ngut ai n re ai, n ngut taw nga ai. Rai timung, Madu Yesu gaw wudang ntsa gaw lang mi sha anhte a matu nawng ya a marang e, hkrum tsup sai, n hkrum tsup mat sai, hkrum tsup mat sai. Dai lachyum hpe tsun taw nga ai. Dai majaw, hkinjawng agyi mung, dai majaw hkrum sha wa hpe n mai dang ai, hpa byin na rai? Tara kanu shi hpe n lu tawt lai ai hkinjawng agyi mung, Lewi masha mung n lu tawt lai ai. Tara damya ngu ai tara kanu shi hpe hkrum jang, ndai jep ai tara hpe hkrum jang, n lu tawt lai ai. Jep ai tara e hkrum jang, n lu tawt lai ai. Rai timung, Madu Yesu chyawm me, tara ni yawng hpe lu hkan sa ai. Mahte laika daw kaba 3 kaw ka da ai. Madu Yesu gaw tara ni yawng hpe ginseng kau na matu, hpang na lam hpe shagrin na matu, shawng na lam hpe ginseng ai wa gaw kadai rai? Madu Yesu re ai. Dai majaw, hkinjawng agyi wa mung n mai, Lewi masha mung n mai. Dai majaw, ndai maumwi gaw, tara sara hpe tsun taw nga ai maumwi re ai. Tara sara chyawm me, moi na lam mung chye ai, Meshiya pru wa na mung chye ai. Rai timung, yak ai wa hpa baw rai? Mungga gaw shi a myit kaw n nga taw nga ai, chye lam sha nga taw nga ai. Ngu na she shi a myit kaw wenyi gaw Madu Yesu na wenyi hte matut mahkai n mai taw nga ai. Hpa byin na rai? Tinang a machye machyang, tinang gaw chye na ai lam, tinang gaw shakut ai lam, hpring chyet taw nga ai. Dai majaw Madu Yesu hte myit n mai matut mahkai taw nga ai. Shamari, kaja Shamari gaw kadai rai? Madu Yesu re ai. Madu Yesu mahtang gaw, anhte a nma kata gaw, sau namman chya ya ai, ngu na she tsabyi ntsin hte shin ai. Namman gaw hpa baw rai? San seng chyoi pra ai wenyi re ai, namman gaw. Tsabyi ntsin gaw hpa baw rai? Kabu hpa re ai, ga shaka hpring tsup ai re ai, ga shaka hpring tsup ai re ai, tsabyi ntsin kabu hpa re ai, asai re ai, Madu Yesu na. Re n re? Yawhan laika daw kaba 4:27 kaw e me a hti wa, Madu Karai Kasang hpe nawku na nga jang, wenyi hte tengman ai lam hte myen hku hti yu jang, tisa taya ne, ndai lam hpe tsun taw nga ai. Shamari masha gaw hpa baw chya ya rai? Namman, ndai sau re ai, ndai san seng chyoi pra ai wenyi chya ya ai, anhte a nna, ama kaw ye, ngu na she hpa baw chya ya rai? Tsabyi ntsin, kabu hpa re ai, ga shaka hpring tsup ai rai majaw, anhte gaw kabu hpa lu la ai. Dai nga jang, ndai hpe jaw taw nga kadai rai? Shamari masha re ai, Madu Yesu re ai. Masha gaw n mai galaw ai lam re ai, n htum n wai ai asak hte seng na masha gaw n mai galaw re ai. Hpa byin na rai, masha gaw ahkying aten mungkan kaw nga taw nga rai majaw, htani htana mungkan kaw na yu hkrat wa ai Madu Yesu chyu sha anhte a matu bungli galaw ya taw nga ai. Dai ni, grai myit n pyaw na lam n rai gaw, Hkristan ni yawng gaw, kaja ai shamari zawn byin hkra galaw ga, kaja ai shamari zawn byin hkra galaw ga, dai gaw kaja myit n pyaw ai hpa re ai. Anhte gaw Madu Yesu na zawn lu galaw ai masha re ai, n re ai. Anhte gaw Madu Yesu jaw ai, chyeju jaw ai hpe hkam la ra ai masha ni sha re ai. Madu Yesu gaw, ndai e, 90 jaw jang, anhte gaw 90 hkam la ai. 90 jaw jang, 90 hkam la ai. Nhpraw 90 e. Nhpraw 90 jaw jang, 90 hkam la na she, dai 90 hte arang galaw na she bungli sasana galaw ra ai. 90 jaw jang, 90 hpe hkam la na she arang galaw na sasana galaw na, dai gaw Madu na myit re ai. Anhte gaw Madu Yesu anhte hpe gara hku chyeju jaw ai rai, dai hpe hkam la na lam sha nga ai. Ndai Esaia laika, daw kaba 41, hpyi yu ga ye, 41, kaji 10. 41 kaji 10. Esaia laika, 41, daw kaji 10. Esaia laika, daw kaba 41 kaji 10, hkum hkrit e, ngai nang hte rau rai nga nngai, hkum tsang e, ngai na a Karai Kasang rai nga nngai, ngai nang hpe n-gun shaja nna karum na de ai, gaja wa nye dinghpring ai hkra lata hte ngai nang hpe shadaw na de ai. Hkum hkrit e ngu ga da ye. Hkum hkrit e, ngai nang hte rau rai nga nngai. Hkum tsang e, ngai na a Karai Kasang rai nga nngai. Ngai nang hpe n-gun shaja nna karum na de ai, gaja wa nye dinghpring ai, nye dinghpring ai hkra lata hte ngai nang hpe shadaw na de ai. Yaku hpe ye, ngu na she, ndai gaw, kaji 14 kaw nga jang, gara hku ga da rai. Shingtai ngu ai Yaku ngu ga da ye. Shingtai hte bung nga ai, awu asin ai Yaku, hpa atsam n nga ai Yaku. Rai timung, hpa baw tsun taw nga rai, hkum hkrit e, ngai nang hpe shadaw ya taw nga ai, hkum tsang e, ngai nang hpe karum ya taw nga ai. Nga jang, Karai Kasang gaw gara baw wa hpe, masha hpe karum taw nga ai, gara baw masha hpe shadaw ya taw nga ai, Karai Kasang gaw. Yaku zawn e, shingtai zawn e, damya hkrum sha ai masha hpe karum ya taw nga ai. N re i? Hpa atsam n nga mat taw nga ai masha hpe, damya hkrum sha ai masha zawn e, awu asin e anhte hpe karum taw nga ai. Yaku kaw na Israela masha byin pru wa n re i? Karai Kasang lata da amyu byin pru wa n re i? Dai timung, Yaku gaw grai, grai makam masham nga ai, Yaku e, hkum hkrit e, ngu tsun ai i? N re, shingtai Yaku, Yaku ngu tsun ai i? Shingtai Yaku, atsam hpa n nga ai, nyan hpaji n nga ai, grai hkrit ja ai, hkum hkrit e, hpa baw na tsun ai rai, hkrit ai majaw, hkum hkrit ngu tsun ai, n re i? Re i? Dai majaw, Yaku hpe tsun ai zawn, dai ni anhte hpe mung tsun taw nga ai. Dai ni ngai hpe mung dai hku tsun taw nga ai. Grai hkrit ja ai masha re ai majaw, hkum hkrit e. Grai tsang ja ai masha re ai majaw, hkum tsang e. Dai ni anhte na myit gaw hkrit tsang ai lam, hkrit ai lam, tsang ai lam, amyu myu myit pru wa ai. Dai gaw manghkang n re ai, anhte a makau kaw madi shadaw taw nga kadai nga ai, Karai Kasang nga ai. Damya hkrum sha ai masha byin ai gaw manghkang n re ai, kadai nga ai, Shamari masha ngu ai Madu Yesu nga ai. Anhte hpe san seng ndai namman ngu ai san seng chyoi pra ai Wenyi bang ya ai ngu na she, ndai tsabyi ntsin ngu ai pyaw hpa lam ga shaka anhte hpe jaw ai. Dai nga yang, ga shaka shang wa sai, anhte gaw dinghpring ai masha byin wa ai, mara kaw na raw dat kau ya masha byin wa ai, htani htana mara kaw na lawt ai anhte byin wa ai, dai gaw htani htana asak lu la ai, n htum n wai asak lu la ai anhte byin wa ai. Kadai a marang e, Madu Yesu a marang e. Dai majaw, dai ni anhte gaw, kaja ai Shamari zawn byin na matu, shakut na lam n nga ai, shakut mung n mai shakut ai, anhte gaw langai sha hkap la na hpa baw rai. Kaja ai Shamari gaw anhte hpe hkye mawai la taw nga ai. Shamari re ai Madu Yesu galaw da ya ai hpe anhte gaw kam ra na, Madu Yesu gaw anhte a mara ni hpe, mungkan ga a yubak mara ni hpe yawng kashin kamun kau ya sai. Madu Yesu bungli galaw ya gaw anhte a matu hpring tsup ai, anhte a mara kachyi ba n ngam hkra yawng kashin kamun kau ya sai. Ndai hpe kam ai lam gaw, Shamari masha gaw galaw, Shamari wa gaw galaw ya hpe kamsham ai, kamhpa ai lam re ai. Ga shaka hpe lang ai wa re ai. Dai majaw, ga shaka hpe lang ai wa, san seng chyoi pra ai Wenyi jaw nna she, anhte gaw Madu Yesu hte arau rai nga ai. Dai majaw, damya hkrum sha ai masha zawn, anhte rai timung, Shamari masha nga ai. Anhte hpe hpa baw tsun ai, sagu ngu tsun ai, bainam i sagu i, bainam byin mayu i, sagu byin mayu i, sagu n re i, re i, sagu na lachyum chye i, pe 10 lai jang, hpa n mu sai da, sagu gaw jahkring hkring kataw ai da, kataw na bai rawt na matu grai yak ai da. Dai majaw sagu rem ai wa gaw yung hkyi lang ra i, shingna gaw, sagu rem ai wa na shingna gaw gara baw lawm ai rai, yung hkyi lawm ai i, sagu gaw galau mat sai nga, yung hkyi hte mahkai la na she bai sharawt la ai. Sagu gaw jahkring hkring hkaraw kata shang mat ai, yung hkyi hte mahkai la na she bai gang shaw la ai. Dai gaw hpa baw rai, sagu re ai. Anhte gaw sagu re ai. Sagu rem ai wa gaw Madu Yesu re ai. Tengman ai sagu rem ai wa gaw Madu Yesu re ai. Dai majaw anhte gaw sagu rem ai wa byin hka nga na she shakut n mai ai. Sagu gaw sagu rem ai wa byin hka nga na shakut taw jang, dai manghkang rai na re ai. Dai nga jang, sagu na matu kaja dik htum ai gaw, sagu rem ai wa hte arau sak hkrung ai gaw kaja dik htum n re i? Sagu rem ai wa gaw woi lakawn ai, woi lajang ai hku hkawm sa ai gaw, anhte a matu shinglum ai, shinglum dik htum ai sak hkrung lam re ai. Dai ni Madu Yesu gaw anhte a mara ni hpe kashin kamun kau ya ai, anhte hpe san seng chyoi pra ai hku jasan jaseng ya ai. Dai hpe kamsham na, Karai Kasang hpang de anhte myit mang langai sha arau, sasana kaw shang wunlawm wa na matu, bungli galaw na matu, anhte mungga ndaram mi, n-gun la mi ai, chyu hpyi na hpung dim la ga ye, chyu hpyi la ga. San seng chyoi pra dik htum ai Karai Kasang wa e, anhte gaw shingtai yak u, anhte gaw hpa n re ai masha rai nga ai. Anhte gaw Karai Kasang a jep ai tara hte mung anhte gaw lu hkan sa ai masha n re ai, rai timung, Karai Kasang a ga shaka jaw da ai Madu Yesu a marang e, lang mi sha hkungga nawng ya a marang e, anhte a yubak mara ni yawng tsek-kawp, nang wa gaw chyi ba n nga hkra kashin kamun kau ya ai. Anhte hpe Madu Yesu hkrung rawt wa marang e, anhte gaw dinghpring ai hte du lu sai. Hkristan ni grai law gaw, Madu Yesu hpe kamsham ting dinghpring ai shara de n lu du ai gaw, grai yawng hkyen hpa rai nga ai. Dai ni ndai mungga hpe, nang wa gaw anhte hpe jai lang nna she htawn tsun na, hkawhkang jaw ai majaw, chyeju jaw ai majaw, grai chyeju kaba la ai Karai Kasang wa e. Anhte na myit masin shalum kata kaw, Madu Yesu, tengman ai Madu Yesu hpe kamsham nna she, Madu Yesu galaw wa ai, ndai ga shadi jaw wa ai, ga shaka jaw wa ai, ndai Hebre daw kaba 10, kaji 16, 17, 18, Ndai anhte na myit kaw gawgam nna she, sa hkrung na matu nang wa gaw, sasana gaw matut na anhte hpe jai lang ya rit, Karai Kasang wa e. Nang hku ahkying ten jaw ai majaw grai chyeju kaba la ai, Karai Kasang wa e. Akyu hpyi saw Madu Yesu mying ningsang hpe gang let akyu ra hpyi dat ga ai, Karai Kasang wa e. Amen. Yawng hpe grai chyeju kaba sai law, hpang bai hkrum ga i.